Sisimiut TV pingasunngornermi januaarip 19-ianni 2005 isiginnaarluarisi. Unnuk manna takutitassagut januaarip arfineq-pingajuani timersortarfimmi katersuiniartoqarmat immiussaapput, soorlu lokalimi aallakaatitsisarnigut kingulliit marluk aamma taakku ilaat takutittarsimagigut. Siullermik nipilersortartut, tassa Nipisi, erinarsortoralugit Lena Johnsen aamma Amalia Poulsen taakkua tusarfigissavagut. Taakku pereerpata Darisia inuttaralugu Rosa Olsen takujumaarparput. Taavalu qatanngutigiit Daniela aamma Naomi Dukes erinarsortut tusarumaarpagut. Kiisalu erinarsoqatigiit Sikkersut naggataarutigiumaarpagut. Tassalu taakkua unnuk manna aallakaatitsinissatsinni takutitassagut, isiginnaarluarisi. Tassa ila imaattumik, uanga Qernertusimi akikillinigaangata. Tamatigut kafferpassuarnik ulikkaarama. Sungiuppassuarnillu. Ajunaarnersuunaasumik kingorna takutalligiumigaarakkit. Imaattoq, eqqarsarlunga taakku akikilliassavakkit imaattoq kaffi TV-ugassii. Imaattoq. Asu, nassiunniarlugu takanna pilersaarama, qullikka ajuusaarlunga nakkarami kisianni pilluarlutik nakkarput. Kuffertinnguaq nassarpara isumalerujorujorujussuullunga. Takanani ilaa tassami, takanani sumi pinerpoq taamaasimassaaq. Indonesiami tassami ajornarnermik annertunerpaarparujorujorujussuit takananiikkami. Takanani meerannguit immaqa tassa anaanassaaruttut, atassaaruttut. Immaqa aamma. Ata kisimiilersimasoq. Taakku attunereerlunga katinnikuugaluarluni tarisiasia. Immaqa aamma tassa nuliakasaq ajunaarsimassaaq. Takanunnerusuttorujorujorujussuugaluarlunga. Imaattoq maani Røde Korsimi sulisut. Imaattoq taakkiissinnaannginnerpagut Indonesiamukartillunga. Immaqa qeerummaluaqutaassaaq. Tassa imaattoq meeranngualu tunissutissakka iluaniikkamik. Ima tarisiani ila ukiuni ukiut 18-iniariarluni tassami katikkami, tassami aamma tarisiani ukiuni 18 ingerlasimalluni. Isortugaassuarnik ulikkaarami. Avillualu ila avittarneq taanna tassa uanga massakkumi aamma sassaalliarsiuk ukiortugasaagama. Avillungalu katillungalu taanna naamik aatsaat tassa sassaalliarsiuk ukiorarlunga silattuaqilerama. Aamma katinnaavittoqarsinnaanngilaq taamaammat eqqarsarlunga kisiannimi aamma inuusutsikkaluttuinnaq ila. Isukaliiluarsiartuinnaavillutik. Aamma tassa aasaq racismisianimiikkama. Nukkassariarlunga. Tassami aamma imaannaanngimmat ila sassaalliarsiuk ukiorarluni aamma taakku ajuutigeqqusaarnissaq tamakkua, tamakkua pillugit. Kisianni niuersuakka ukua ima qanillugit. Imaalerusunnartorujussuugaluarpoq. Ajuukkuju. Tunuanilu. Illuaarsuq, palugaarsuq. Naamik tassami ila itarisiap inortugaatai. Annissagaluarusigit. Ai, ai, immaqa qiasipilorujussuugaluarpoq. Ukiuni taakkuni ila. Attunereerluni katissimaaq. Arraappaju. Immaqa uima ilaasa pisarisimakulluartoq. Inortugaassuarnik ulikkaarama. Taavalu ila ajunnaarnerlugit pileriarmata tassa qangaammallu eqqarsarpunga. Taakku, taava utoqqalinereertigalunga. Aamma isortugaassuakka suli anninnagillu toqusugassiuuguma. Aamma ajorput. Ila makku ajunnaarnerlugit periaratigit. Immaqa aamma taamaalluni. Massakkut Danmarkimi anorersuarput, aja. Ila apussuinnakkarsuunnikkut imaaliortiterlutik. Uanga anorersuartarpugut qanorsuaq, qanorsuaq pilluta. Suna tamaasa pinngilarput, aneqarpugut imaannaanngitsoq. Nioqarluta imaannaanngitsunik. Nukeqarlutalu imaannaanngitsoq. Ja. Tamanna ila tassa puut ilimanatuarput qerrutinngikkutta naammappoq. Aamma ila sanaartoqarsinnaagaluarpugut. Uluaqutit. Qerminnerussaaq. Atasaana isortugaassuarniguuna ila periarama eqqartueriarama. Iluamik sinissananga ajornaqaaq. Katikkuma, avikkuma, qanormaa naggaseqarpunga. Jensen, Kreutzmann, Olsen, Johansen. Soksit, Henriksen. Ila puigorpakka, kisianni kingullermik nasakasikkama imaattoq biskoppi aasiit pastorpik katittupajuk. Tarisia biskop. Inuusuttuallattorujussuuvunga tassa imaattoq. Tassami ila Tarisia imatut angalani ajortugasaagami. Aammami utoqqarnut kitsernermullu. Makkortakkama aamma qanoq taasarpaat makkortak. Ippigisartugasaagakkit. Hello, my dear. Unnumut taanna tusagara Vaasat Lukisit uumeraartut taannaannaartut. Vaasat Lukis, you must learn my opera. I can learn you many, many anyway. Arnat talulassuugut. Tassa ilaatigoorluni imaattoq uanga fjernsyni ulikkaarama, aamma fjernsyni ila tassa uanga isuutisseerpara. Tamaanga uliatsiila tassa 60-imi uanga angalatseqarama. Tamaanga sorpassuit tamaangaakkakkit. Immaqa mukkitsialunga tamaanga tikippunga. Siaavut. Aha, ullumikku kisianni oqaasipileqqusaavunga, toqqanerpaa taamarsuaq taamalu uppertigisukajaasunga. Uffalu aamma. Ila qulligisarluarlunga. Qullikka kuulsit. Ila tuniniartarpaa, tuniniartussaavakka kuullit takkarsitakka. Kisianni tassa, Wise Dogs, where are you, my dear? Tassa uppeqaama tassa, I love you. Taava siutisigilaaqoqarput. Tulliani massakkut ila januaarimi ingerlaleriaratta imaattoq assorsuaq uissarsiukummisaaraluarlunga tassami aamma peqqissiminnik ajortugasaagama avikkaangama. Kannannguaq illoqarassi. Sapilertortarama tassa uanga ajoraluartumik angutinut imaattoq. Indonesiami aamma piukkunnartoqassaaq, naagusattoqattaarujussuarniarparsi. Imaattoq takusiuk. Neriullunga tassa Indonesiamut, tassami ajunarnersaarsaarsaat Indonesiamiikkami. Isuka suliaritinnikuugakkit, oqaloqartorluarlusi Indonesiami, taakku Indonesiami ila inoqatinnguagut taakkua. Ajunaartut assorsuaq eqqaaqajaannarput. Kisianni inuuneq ingerlaqqettariaqarmat ikiuuttariaqarluta. Taassa. Ajornaqaaq kitsernermi. Ja. Taakku ajunngitsuuguttuusaasi, neriullunga tassa pikkooqaasi saatani. Katersuillaqqissorsuugami tassa kalaallit. Sisimiormiullu kasissuit siaavut. Katersuilluarniarta taakku uanga nammineq tarisiatut. Imaattoq. Ukua asuli imaattoq. Akillersiutikka taakku eqqaassanngikkaanni imaattoq tarisia 250-inik ikisivoq. No. Tassalu arfininngornermi januaarip arfineq-pingajuani 2005 timersortarfimmi katersuiniartoqarmat immiussaatitta ilaat taamaalilluni takusaqarfigeqqilaarpagut. Siullermik takuagut Lena Johnsen aamma Amalia Poulsen erinarsortut nipilersortartut peqatigiiffiat Nipisi nipilersortoralugu. Taavalu Tarisia Rosa Olsen inuttaralugu aamma takuarput kiisalu qatanngutigiit Daniela aamma Naomi Dukes erinarsortut takuagut kingulliullugillu erinarsoqatigiit Sikkersut tusarnaarpagut. Una aallakaatitaq aqagu ullaaq 10-nik qiteqquppat takuteqqissavarput Sisimiut TV-lu nalinginnaasumik aallakaatitseqqissaaq tallimanngorpat unnukkut arfineq-marlunut tanneq qulingiluat. Unnussiorluarisi.